2014 yılında Ankara Üniversitesi'nden mezun oldum. Ve sonrasında yaşıtlarımın birçoğu gibi tam olarak ne yapmak istediğimi bilmiyordum. İstediğim yerlerde beni almıyordu çünkü tecrübem yoktu. O sırada Geleceğin Kadın Liderleri programını gördüm ve başvurdum. Seçildiğim için çok mutlu oldum. Zaten onlar bana kariyer yolculuğumda neler göreceğimi, ne sorunlarla karşılaşabileceğimi kendi tecrübeleriyle aktardılar ve birçoğuyla da karşılaştım iş hayatımda. Örneğin tabii ki kadın erkek eşitsizliğiyle karşılaşıyorsunuz veya iş hukuku bilmeniz gerekiyor bazı durumlarda. Haksızlığa uğrayabiliyorsunuz ve hakkınızı nasıl arayacağınızı bilmeniz gerekiyor. Bu eğitimde bunların birçoğuyla ilgili uzmanlarından hatta bilgiler edinmiştim. Bunları kullanarak kariyer yolculuğumda ilerledim. İlk iş deneyimimde çok da istediğim bir iş değildi ama ben buradan ne alabilirim, ne öğrenebilirim diye baktım. Hiçbir zaman umutsuzluğa kapılmamak gerektiğini de tabii ki öğrenmiştim bu eğitimde. Yaptığım işi sevmesem de oradan öğrenebileceklerimi ve neler kazanabilirime odaklandım. Sonrasında arayışıma devam ettim. Ve stajyer olarak bir yerde çalıştıktan sonra bir işe stajyer olarak başlamak zordur. Ben stajyer olarak başladım ve sonrasında stajdan sonrasında işe alındım. Bu eğitimde gördüm ki yani istediğiniz bir şey varsa onun peşinden giderken umutsuzluğa kapılmamanız gerek ve hangi yollardan gitmek istediğinizi iyi çizmeniz gerek. Aslında iş arama sürecinde eğer bir işe girersek her şeyin çözüleceğini düşünüyoruz ama işe başladıktan sonra 1-2 yılda geçtiyse birazcık kafa karışıklığımız başlıyor. Acaba doğru yolda mıyım? Ben sevdiğim işimi yapıyorum, bu işte iyi miyim gibi. Benim de aynı dönemlerim oldu ve Kagider burada, yani Geleceğin Kadın Liderleri programı yine burada devreye girdi. Bu kafa karışıklığını gidermek için bir mentor atadılar. Mentorumla görüşmelerim çok güzel geçti. Ve o dönemde de yine bir farklılık arıyordum hayatımda. Bir şeyler yapmalıyım iş hayatıma ek olarak kendimi geliştirmek için dedim. Yurt dışındaki projeler ilgimi çekiyordu ve ne yapacağımı da tam olarak bilmiyordum. Mentorum dedi ki ne yapacağını bilmiyorsan neler yapacağına bak, seçenekleri değerlendir. Ben de seçenekleri değerlendirirken bir yandan başvurular yaptım ve İtalya'da bir projeye kabul edildim. Sonrasında İtalya'ya gidip geldim, bir projeye daha kabul edildim, İsveç'e gidip geldim. Derken bu benim için tabii ki yurt dışında bir deneyim. Hem iş hayatıma çok katkı sağladı hem benim kişisel kariyerime çok fazla katkı sağladı. Yani bunu da Geleceğin Kadın Liderleri programıyla başardım. Vereceğim ilk tavsiye hiçbir zaman umutsuzluğa kapılmamak olurdu. Çünkü ben çok fazla yaptım bunu, genelde yapıyorum. Sanki hiçbir şey düzelmeyecek, hep böyle sorunlu gidecek gibi. Ama bir şeyler için çabalıyorsanız bunun sonucunda güzel şeyler elde ediyorsunuz. Dolayısıyla mutsuzluğa kapılmamak gerek. İkincisi, eğer bir yol seçtiyseniz o yolda en iyi şekilde ilerlemek gerek. Ya acaba şunu mu yapsaydım, bunu mu yapsaydım demek yerine ilerlediğiniz yola farklı bir şeyler katmak gerek. Örneğin insan kaynakları alanında çalışıyorsunuz ama sanata da ilgiliyseniz bunu da kendi işinize katabilirsiniz. Kendinize güvenmek ve yapabileceğinize inanmak, eğer yapamıyorsanız bunun nedenlerini sorgulayıp size yardımcı olacak kişilere ulaşmak gerek. İyi ki girmişim, kesinlikle herkesin de eğer kafa karışıklığı yaşıyorsa ya da kendisine bir şeyler yapmak istiyorsa buradaki kişilerle tanışmasını tavsiye ederim.